so kwambira loli bendulo yasana maize kuyankhula mumuze kuti abwana ako akutuma kuti udziyankhula za Madam Colin Zamba paja analiso mu mlandu ana bandalama anali mu nkhani ya SATA ndi malemu SKC Dr. Saulo Scaus Chimazimu ause mutendere abwana akeyo mpaka adakatenga beza adakasiya uko adali naongula kuba enu mwadzi wanokha amene abwana akantuma adali nkulo kuba ndama za SATA bwanji sakufotokoza zakuba kwa ndama kwa bwana ake Keti Kamwangala amene mamuno akamagwira ntchito ku State House ali mu mlandu wa Kashgate Keti Kamwangala kumutchula kuti anachotsedwa mu board SPC sangachotse munthu mu board nzabodza amachotsa munthu ndi president osati SPC zimenezo ndizabodza bendulo kusabwera ni social media ndikumana miza anthu kuti ayi SPC anachotsa munthu wakuti iyayi iwe bendulo chifukwa chimene uli nacho umagwira uluna wina anoka contract kakoza mapassport endi mapassport ja company janaichotsa iwe wambokhala ni social media ndikumane na azamba ndikumapanga including ine kuti tiyanjane kumandithula ine zinthu zoti ine sizikundikudza zinthu zoti ine sindikuziziwa endi ndikukwera ndege kupita ku Nigeria inu zisakupanga ina affect ali yese malai muno ankazoti ngati kunali munthu amene ambodya ndama za malai Congress Party anali bendulo chifukwa iwe ndamoda ambolembedwa ntchito mboma la malai Congress Party tindachi nyamara arifa malai Congress Party tindachi na Master Chilunjika achina Louis achina Abraham safika pa usavage ngati umene kupanga iwe bendulo kodi iwe kamati unamenyetsa mutu panjanji mboni wake kuti udapita sukulu iwe sukulu yake iti akadati munkhoti muyankhule chizungu na bendulo mukanayankhula chizungu inu iwe ngati uli dolo bwanja anthu amakunyengera mkazi wako ku State House kuja mpaka makanena kwa mabwana kuti ameneyu nchotseni ntchito osati muphana ayi MCP osaphatikiza nkhani zindi chipani chipani cha Congress Party ndi chabwinobwino amene ayankhula inde chitsiru ine ndikumuyankha chifoti chimene akuyankhula kumupe wako kuti Fred Dakajere 40 fertilizer vote yachakwera munthu wanzeru munthu ozindikira sangamabwere pa social media nthawi kampeni nkumakayankhula zinthu zopusa muzo kuti ndotu atumidwa komanso kodi 4 years yose imbuyomo ndi chifukwa chani bendulo samabwera ni social media ndikuzayankhula akuyankhula lero chifukwa cha ndipo ngati anthu achipani mukumusekera kumasekera zinthu zopusa ngati zimene kumamutuma munthu do you know kuti ina amene kutoloko achakwera kuti achoka pampando simdzakaso ndi ndama zimene mukutsatsa kumampatsa amene ndama bendulo ndi ndani tizingokhalira bendulo ngati ambo manga dzingongo mutu akudwala akakupenga mupitene kuchipatala kumento fa munthu amuna sangapa kamange dzingongo mutu ndoti mutu akugwira ntchito alipo Keti Kamwanga wampatsa ndalama ali pacha kuti agwire ntchito adzipita adzirwana anthu pa social media siningapita ku inbox kumakambana ndi munthu chifoti anandichwena anabwera on social media mwakamba za kamera phone yanga ndimayuza Samsung A15 magesi atima fulibe magesi that's why ndikuuza toshi phone yanga imajambula bwino kopsha simanyakaso ili ndi cha 4 months jambe no user phone yanyuwaniso so munthu wanzeru ngati mene ndine ine ndinapangako natukwa nako on social media kuyankhula nkhani za ku State House palibe chimene chinandipindulira ndinayankhula anthu munanditama munandiseka endizati ndinavula chipani changa cha Malawi Congress Party chinachuka on social media kuti uchipani kwathu kulibe mtendere ku State House kulibe khalidwe onani ndinakhazikidwa basi ndinakhala chete so ine kusamyankha bendulo sindikumuopa sanga ndinjenjemeretse mkazi wake ndi chimbudzi cha sita anthu amango chivula uko ine ndine mboni mkazi wake ndimakhala ne nyumba imudzi sanga ndizo zochita iye ngati ali dolo ndi chifukwa cha ana makadandaula kwa mabwana kuti mkazi wanga akunyengedwa ndakuti mpaka kumapangitsa transfer apolisi ndasilikali mabwera mu office mwaifora amango nyenga mkazi wake anganduze cha ana ka 19 osiyana mayi komunjikira ku nyumba kwa azimayi amakango munjikira anganduze chani Keti Kamwangala ndi mulandu wa Kashgate anganduze chani bendu abwana akampasa ndama kuti azuri kwa SPC wa ndi mulandu wa SATA mpaka Benza adakabweza anganduze chani ne bendu munamona kuti Dr. Suleiman abwera on social media ndikulalata munthu wachipani wanzero angamaka ankhule kwa social media kumakanena mukuzotoka kumene SPC mukutukwanitsa bomba ukutukwanitsa president ndikupatsa an example ya Mumba anthu tu munayankhula Mumba atu amanyozedwa dziko la Malawi lino even achipani cha thumwe amamfinya Mumba lero Mumba atu ndi bwana sana msankhira running mate tsogola munthu amalidziwa ndi Mulungu sizinkadziwika zoti Mumba atakhoza kukhala running mate lero ine even ine Mumba sindimankonda ine ndimakonda Gurani Hara koma kenako kale achakwera sankha Mumba ndikuyenera kuwapatsa vote fani chisankho chimene iwo wasankha sindingapangire zochita so ndi chimodzimodzi bendulo ngati wewe ana kulemba ntchito ndi chikhosa sulungwe palibe chiferu dzakhala busy kumalimbana ndi SPC no enda anthu amesa akumvetsa aona ngati olimba ndaja kwera ukulimba ndi azamba sukulimba ndi azamba kufuna kulimbana ndi boma la Malawi Congress Party endi kwa anthu anzala amene akukutuma ndi opusa akukupasa ndalama iwe kalimba ndi Keti Kamwangala kadeti abwana ako akutumawo ali ndi ndalama za SATA ali ndi mulandu wa SATA adakiro imitsidwa ntchito adakiro bwereraso ine tikusakuyankha kuja ndi madeka chifukwa nena kuti ndikuteteza vote yachakwera koma ndono kundizolowera mopusa ndisakuope bendulo akazi ako mchimbudzi cha sita ndimenda nawe ino akazi ako sangabwera pa nkundi yankhwene zoti nyonyo ana 19 ajo tuwayetsa chani uzimu ukanangobwera pa social media kungopita kwangopempha kwa anthu ota kupempha ulipo makhala ngongole sugweza mboni ya MCP yopanda buloti mboni yanji chabwino ine ndi makhala palendi koma nyumba ya 50,000 yodula ndithu pa size yanga komanso ndindandilo likuko koma iweyo kumabwera pa social media ndikumadza tukwana anthu amene akukumvera akuyankhula zinthu zopusa
chifukwa sakuzori uyankhula umphawi uyankhula njala chifukwa mmene ine panopa kuti ndikwere ndege chifukwa cha Malawi Congress Party kuti ndikwere ndege chifukwa cha Achakwera kuti ndidziwe kuti anthu amavala suti chifukwa cha Malawi Congress Party ine chipanda chakwera nkanadziwa kuti anthu amavala suti kunja kuno chipanda chakwera ine nkanadziwa mtengo wa plot chipanda chakwera ine nkanadziwa mtengo wa cement so tikamapanga zinthu tiziganiza patsogolo kuti kodi zimene ndikupangazi iwe ngati wa MCP nacho sungamabwera on social media ndikumati kwana SPC amasankhidwa ndi Dr. Lazarus Chakwera anasankhidwa ndi Dr. Lazarus Chakwera zili ngati mina learning image amasankha ndi president so ngati ukubwera pa social media ndikumane na SPC actually kulimbana ndi Achakwera kwambira so amene akukutumawo ndiopusa ndiopanda nzeru so amene mukumpopa Bendulo munduze neza Bendulo ndikuzidziwa bwino ine Bendulo sanganizo chochita Bendulo anapangaliza ini yekha ntchito palibe munthu amana muchotsa ntchito ndikupangalizana anapangalizani foti ana abanda mamboma arona kuti andigwira anangopangaliza ini so zina zanthu akamayankhula muzafusa kuti kodana anakupanga munapangaliza ini chifukwa chani asabwerera pa social media element ino sindingamakayalutsa MCP komanso MCP iwina president ndi Chakwera learning made ndi Mumba ine sindingamwe pa social media amene mukudziva kuti yawa yankhula anambo ndene ndi Bendulo azamba mugula galimo ndene ndimakwera akabaza galimo ndigulira liti basi kungopeka zinthu za mabodza ubabwera on social media anthu ndikumamutama Bendulo inu Bendulo andishani munthu wafupi kumaindana 19 Bendulo ndendani ana ake swatu lonyencheraso ngati ine pano Bendulo ndendani kuti Daudi Suleiman andapita ku sukulu amene akanangorola ko munkhota alesa adzika yankhula chizungu inu Bendulo akanyankhula chizungu munthu wanzeru ngati akuti yeye ngwa Malawi Congress Party uwaya kunyamuka ndikumapita pa social media ndikumayankhula zinthu zonyetsa president wa dziko la Malawi chifukwa chani akupita pa social media ndikumayankhula zinthu zopusa kaya muti cement ndi banja I don't care mungati mulibe plot mudzobwanji tengo wa cement amadziwa tengo wa cement ndamina ndi plot so ine sindingamabwera pano kumayankhula zopusa chifukwa ngati kuyankhula zinthu zopusa tikuyipisa mbiri ya Dr. Lazarus Chakwera Malawi president yanga ine zona anthu amakhala ndi account number ndadziwa cha Malawi Congress Party sakubisire ine zona anthu amapita pa ATM kukatenga ndalama ndadziwa cha Dr. Lazarus Chakwera nde ine sindingamayankhula zoyipa za Chakwera ngati ndikulimbana ndi Mumba ngati ndikulimbana ndi Achimwendo kana ndikulimbana ndi Halima Daudi kana ndikulimbana ndi Khumbise Chiponda muzoti ndikulimbana ndi Achakwera komanso MCP ndipo iwina ndipo tikutenga boma president alesa atuluka apite pa ground akapange campaign palibe zomene rwina akudwala adzigona kumangoja ayi ine sindingadeke chifukwa tikadekha kwambiri uyu akuzolowera kwambiri uyu mukuti Bendulo yakuzolowera kwambiri kusamuyankha don't mean kuti ife tikumuopa iye tabwera pano kuzayankhula for contact kamada apezako ino Bendulo alibe chili chosasa makuna mizeni ine Bendulo ni makhala nkazi wake ku state house tibakhala nimbe modzi ndi nkazi wake ineyo Bendulo ndimakhala ne khombo limodzi ndi nkazi wake ali paja kunabwera nsitikana nokoza ndandalira nkhani abwana akoti andiyotsa ntchito ku state house ndabwera ku MDF chifukwa ndimanyenga nkazi wa Bendulo iye amakadandwa kwa mabwana bwanji ngati ali box sada akamenye sitikali kuti kunyenga nkazi wanga machisana kadandauli Bendulo ndendani alipo apasidwa ndalama kuti azitukwa nanthu asatipisire mbiri ya chipana anthu amangotuluka nchipano khamina akufunira iye ngati akufuna kutuluka nchipana akanangonyamuka nchipani kutuluka kuti lwanya akulu azinzaka ina Masala Chunjika akina Louis akina Abraham Liwonde akina Innocent Mitambo so anthu ngati amagesa akumana ndi nyengo zokhoma pa office amakumana nazo kunjira kuli kose mwakumana ndi nyengo zokhoma koma munthu subwa on social media inetu ndinayankhula ntemisidwa ntchito ndinayankhula bwanja Chakwera sana muchotse DC ine ndinayankhula DC ndi munthu oyipa kana mwana kwana kutsa DC kusankha kukonda bwezi ndi chisankho kuyambana kwa ine ndaye DC sura Chakwera ngamujotse DC so lo Bendulo atayankhula on social media sura president akanjotse SPC chifukwa Bendulo akuyankhula mumufuse kuti kodi iye munthu ayo sesa amayankhula chifukwa iye amagwira ntchito boma lake lomwe boma la lero komanso kusofumati kodi boma amene aulanda SPC wokha bwanji sakuyankhula za Ketika Mwangala pakuti Ketika Mwangala ndi mulandu wa Kashigeri Ketika Mwangala kuti sister kana kachoda mu board tamakasaina nda president SPC alibe mphamvu angachotse munthu ndizabodza zimenezo even na SPC sangachotse minister ndosatheka asamakuna mizi anthu akamwe pa social media bana asamakuna ndi kupusa Malawi uyu ndi opusa kwambiri anthu mukumusekerera zimene ndikuyankhula neso ngati kuna akandisumire kupolisana akasuma kuja piteso akasumika chikena ine siningamanyoze MCP pa ndali ndane chipande MCP ndeye akamayankhula asamone ngati feti kumuopa asamone ngati feti kumunjenjemera kuti tukanika kumuyankha ine kusamuyankhako kunali kuenda kuti ndikhale chete ine maina ndimachula kumene ndipo ndikamachula maina ndimachule 40 year wa muruma ndiketika Mwangala kuti adzilowa live sindikuopaso oloketi yomuta mutenga kuti abwere siningamuope ine sindimayankhula zinthu zabodza ine mwana ngati Bendulo akungoyankhula meso apasidwa ndama ndaki Ketika Mwangala ine simuna muve video yake yamba ndikoti Ketika Mwangala my sister Stella Chuti ndemu ndikhalire chete kumene muli kwa Stella Chuti acheya Bonifidi mukailowerera ya Stella Chuti muta ngati makarani ndikuyalutsani lanu banja lisokonekera mundisamala Stella Chuti kumene muliko iwe Ketika Mwangala undisamale ndama zako kumpasa Bendulo kuti aziti kwana social media zodi musandipatikizire nazo zinthu zopusa zanuzo iwe Ketika Mwangala ndomene ndi Belo Nthumba nkhani yako iwe yokhudzana ndi Kashigeri aliyesa amayidziwa bwino aliyesa ayidziwa bwino yakashigeri lero usabisale kumbuyo kwa Bendulo ndiponso nkhani iso kuti mwina ndiyankhule patsogolo pachiyambi Bendulo akuyankhula nkhani zo 40 nene ampatsa dzija wake Ketika Mwangala adanyamuka nkondenera ine ku polisi kuti ndi mantukwana kuthandizana ndi Stella Chuti
adatenga ndalama kupatsa Bendulo ngati ganyu kuti ande kutukwana pa social media. Bendulo pamene muda bwanthu nikulango amba kutukwana. Koma munthu wanzeru zake sungamabwere nkumakuona secretary wa president yako on social media. Kuli ine mene ndakhalira ine panopa lero asekwera kale oyi before ndi Bendulo ndikankhani yamba ndi Bendulo ngatukwana achimene nkhani yamba ndi Bendulo ndenkatukwane achina khumbiza chipondo. Ipa munthu mangopita direct kwa munthu amene ukumufunayo. Koma kuchipani kuti ndana mbiri zimakupanga Bendulo ndi za savage. Ali pajayo jana awina naka arama pesa noka ndamba paneka contact kama passport ndeka contact kaja akathetsa ndekulala rako ndaketika mwangalaru ndesimu wapatsa ndalama Bendulo ndesimu mora Bendulo ntchito agwira iru mganyu nditu musonenga neza bwino bwino akuyankhulacho ni anthu amene mukumpopa zinthu zopusa kwambiri ine Bendulo sindimamona ukulala bwera kwathu kuno siku I don't care sindimamona moti kukhala jere ndakhala apa anthu musonenga ndi mamunje ndiyemera ndimamuopa koma nthawi ino ndiyosaka mavoto ena ali kumangozi ndikobowa kugone kota kudwala mphamvu zopangera kampeni ali ndine mphamvu zopanga kampeni ndayachakira ndinazo ndizikhala bizo makali ndi munthu manga dzingongo mamuna wanzera angamange dzingongo mamuna wanzeru angamange dzingongo so ine kusamanka Bendulo uyo osati ndimamuopa yo koma ndibe nenchiro kuzowa chitsini kukhala ine mora amene mukufuna mukhoza kumpanga haya akumala ndiyo 500,000 400 amene mukufuna Bendulo mukhoza kumpanga haya chifukwa pano pofika konina kuti alibe zochita alibe zochita murafuna mukhoza kupita mene kujoka mpatsa gani ine nthawi yolimbana ndi Bendulo ndilibe kuti ndiyankhule zambiri za Bendulo apa mudanda ulaso koma nthawi ndilibe ndemukako amene mukuonera live yakeyo mumuzi letu kuti tiyaso kudaro kuyanga ari tiyasako kuopa udzingopanga zoti dzikasamala anacha kunyumba kwa anacha ngambirimbiri azimayi amango kunjikira anacha ngati kaunjika uko udzikasamala anacha komanso ne Bendulo sanganduze zochita ali pacha pamuzo kuti ngongole adzibweza ali pacha alibe chochita ntchito adasiya sagwira Bendulo ni makhani tu mkazi wake ni makhani nyumba imuzi akadamuze mkazi wake aindakira ngozi ndili ku polisi andimanga kunjeo munthu ogona musela amayankha foni akabomwe utagundisa galimoto ya boma inu kuli Daudi Sulemani kuli Peter Lakson kuli Gwalidi anthu tanangosanga kukhala chete pakamwa pawo sayankhula osewa ali ntchito iye adapanga anapanga eka resign ntchito koma kumabwa pa social media nkumango tukwana amobe ndani iyeyo ora riti yaro kunaroba iyeyo so aroba ifanchisido kaya akugona ndiketi kamwangalayo kaya kutani koma ndimangofuna yamuuze kuti zimene amachita ife tikudziwa zimene amachita mumuzo tazora kinaketi kamwangala kulipira kuti chifukwa Bendulo ndamana ndiyamba ine nanga manda kwenda panga posi chokudzera ndi Bendulo ine sindimankho zokudzera ndi Bendulo ende ndimangokhale foti Bendulo ndikumudzi koma iyeyo ndi amene wayamba kundiyamba ine Bendulo chimakunamiza akuyankho chose ibe chabodza musamvere mungomfusa kuti kodi nthawi imene umagwira ntchito mboma bwanji suda bwere ku social media nkuyankhula komanso kodi wenga tudi wa MCB genuine ndi chifukwa chanu kuyankhula izi Bendulo wantuma ndiketi kamwe ndikuzani zene ndizoona ngati so ndikunamba si adankhota ndikulira galimoto muntanga ogulira galimoto momwe kugulira kulo tizo ine akandigulire galimoto ndidzipanga pakipatiko panja komanso momwe munthu akandikugulire nyumba akandikugulire galimoto ine ndimenda basi munthu asakuchubulire ndipasa kuna muzi ndibe galimoto ndimene chimba singabwera social media moto chibonzi ndongo dzulo ndakwera so njinga yamoto pamene mungadzori munthu munthu wake sukugwira ntchito akudwala matenda akulu mbongo tonene ine lomwe ndakujinga yakapasa yakamoya moto mufusa ali yasa makhala kuchilinde kuno kamufuseka wale mufuse nchesi mufusa kuti yali ndi galimoto akuza nguza moto ine galimoto kugula singakubisi ine ndilibe galimoto koma pang'ono kokha mfunda ndikalantu ndiyangono ndikana ndikana koma za galimoto zaboti ndiye anazoda kunyenga maglobo yere alibe chili chose kudzungu akazake ndiye adampita kubanja kuti mwina akazokhala pabanja kuti mwina samalana achipanga ndikuti ine ndo yangu azinenge kubana kwa abwere alingana pene baja ambiri alingana ambiri nakamunjira osiyana rumayi pali mitundu yosiyana kumene kuti UDM kuli DPP kuli afodi zili nzakopeka amamtenga mitundu yosiyana kuli alomwe kuli asset zili umene alingana ambiri mmalo munthu oti adzisaka chakudya kuti ana adye asake apangeza tsogolo lake ali busy kukapanga zanthu ine ndikuti dayankhula kuti pa social media ndayankhula za status nona chinandipindulira chinandipindulira ine ndi chani chinandipindulira ine ndi chani so lero ndizikamba inu kuli anyamata ambiri tikuchipani ambiri sukuti akumuopa iye uja iyayi koma ndi chisiru ndi munthu ozelezeka chifukwa mmene ndine sindingamakatuwane akhumbize chiponda mmene ndine sindingamakakhale pa live kuti kwana chimwendo ndo ndikupha chipani changa afuna asafune sikuzakhala boma la 100%. Ngati mukufuna kusintha boma ino ingosintha ndiye nokha zochita basi koma zoti mukumalawi kuno kumunganduza kuti tidzasintha zochita mukunamizana nde ine ndikakhoza kuti kapena Bendulo ndikumuopa kapena kuti ayi unakasa kunamizeni Bendulo sindikumunyumwa
iye akalowa live inenso ndidzilowa live ndiponso mumuuze kuti ati mukumane face to face samayankhule penepo Ketika Mwangala amene mukumudziwa mumutumeko kuti Ketika Mwangala arutsono nditi yamuya Lukazedi kupolisi munakanena kuja mpang'ono apendulo kwaruma Ketika Mwangala tiye ndikanene ku polisi kupita kumene kuchokalena ku polisi ari mangitsa ino ndi mali na Ketika Mwangala tsono Ketika Mwangala so ayo no so ali mviye nyora nkanena so azawo iwo zuma wanji kuti adzika suma iwo zoti koso amanena azawo basi mendili munthu ana 19 akampase ganyu kuti nyamuka pita wakhalera live social media inu muona ngati munthu anzeru ngati inu Daudi Suleiman ali kuti Peter Jackson ali kuti inu kuchipata kuti feri ndanya marozi ndikira anzeru zawo inu muona kwa ina message njikali pa social media nkumatu kwa nato muona kwa ina message njikali pa social media live nkumalimbana ndi anthu kuti mungafusa maje muona ngati sakumayani zokhoma even ku DPP zokhoma zilipo even ku UTM zokhoma kulipo pali poso mene pali anthu athu masemphana kumene mabalo ndikukulira kosiyana siyana simungapange zinthu zofanana so iye afune feri zimopa anapanga design yekha ntchito anapanga zaidi ndi giraja yake yokoza maroilet giraja yake akale giraja amene akalenda amandanga mpatse ganyu Ketika Mwangala uri pa social media uzitu kwa ndi choda bwisi ni nthawi ya campaign nthawi ya masankho akulu pa social media nkwamba kuti kwana zona nthauza cha kapena amayi amafuna kuti aragona na amafuna aragona naye kapena amafuna chibwezi mahula magona 25 akazi ake ndakazi ahule amayi kunyumba yako ndenda ahule ali yese ndandi anakunjira bendula anakunjira amayi abana kunjira igwire nyumba amono kungokhala ngati ntose alliance inonso musandenyezo kuti bendo ambwesa mombo na jiyani umbono mbwesa no pa social media umbono pita no kukhotika zachani zipezo ile sindingayankhule zambiri nthawi ino ndiyosaka mavoti a president ndaka makuzo ndali giraja yake iti munthu amanga dzingongo milomo ili mbunga tine pano ine kakhale ngalimoro ndithu ine ndithu ngakhale ngalimoro ine ruka ngalimoro nzambira kuliza honi pakothu pano nzakadutsa landa about ya city center janga ndatenga akwati kukazungulira kukanengo kupita nse wanchezi kubwerera kupita nse wa Blantyre tsiku lonse ndzangu zomwe paka galimoro dzarenta ino khanga galimoro sindingabisa Malawi ine ndibe galimoro wina kasa kuna mize ine ndibe galimoro ndipo wina kaserekeze kuna mizani ine khanga galimoro nosenu muona ndipo mudzadziwa wina kasa kuna ine niwakwera njinga za moro ndipo ndiso manamba la njinga mupite pa chilinde palishi akuzani mupite pa machance akuzani kuti alibe galimoro ine ndibe galimoro pamene mungadzoti munthu chakudwala marenda akula mu bongo ngati wamanga dzingongo zake na KK nzanthu okongola komanso zoja apana zosalulisa dzingongo zake dzanthu oshora wamanga ye uja dzija yayi mudzisiyanitsa ali panja mafuno khanga ngati KK ndemone yemwe afuno khanga ngati KK yemwe arafuno khanga ngati lawyer zimene kupanga zosolongosoka so ine sindingabwe pa social media pano kumalimbana ndi bendulo yayi ndimangofuna ndiyambe pamene popoka kuti iye ngati ali dola anthu amamunyengera mkazi wake bwaji pakoma kadandaula koma bwana kuti awa achotse ntchito aninyengera mkazi wanga anatani kungu amenya anthu anatani kungu amenya anthu alipo mkazi wake amakoza maluwa amagwira ntchito kulandi scape ngati ali dola bwaji mkazi wake sana pese ntchito yabwino boma mkazi wake ndona pano amandira salary ya state house amagwira ntchito kulandi scape yokoza maluwa bwanji sada alinga akazi ake kukapezera ntchito yabwino ngati ali dola bwaji sada akwatira akazi awo yamba amayi akanawo pano pakuli ano mmene kuti tonse alasi ndikuti kuli afford kuli DPP kuli UTM boma rusiri kusintha I'm telling you ndipo MCP inaso ineru ende ai ineru ndeni munama ye savage kubene savage zedi muze warankhola za SPC olaratani SPC akwane nawo agira ntchito ku UN akhala ku Nigeria 12 years akhala ku Zambia akhala ku akamayankhula siko sabe amayankhula kuyankhula zinthu zanzeru ena amayankhula ifoti akudwala nje kuno kuli matendo siyana ari wayankha kuseti kuti ayankhula zopanda nzeru ayankhula zopanda nzeru ndijewe ndichisibu ndipo mujuze kuti ari uli ndana ambirimbiri kunyumba kwanu kuli UDF kuli afford kuli MCP kuli DPP munthu wantu ndwanji umangona iye era anali boma 5 years sana bange chili Joseph anali busy kwa nyanga mahule anali busy makangobereka ana ndipo pa Facebook asimapange post ana follow kapena 3 apanga ana post 19 osaminali nawo asimapange post ana 3 so ine ndikudabwa ine ndikugula gari murusi ngaka ndine munthu wachipani so ine sindingakani so nofuso nkumari kodi munthu amugula gari murusi nanga mendo wabasa so akanugula gari murusi ndingabisa amina amano aivi nana kumane nidzo office akupere ndinde nakwera chingamo so ine ndikugula gari murusi ndingabisa ine sindingabisa ndinakwera ndege napanga post on social media kozi ndizodida moyo mwanga ne first life in my life the first time in my life so ndo kozi ndinakwera ndege ndinapanga post so munthu akundana amene kuibe gari murusi apanga post nante neni chilungama amalala ndana nanga mugwe gari murusi kulisa nani safuna zamu icho ntisiri ndicho chikupenda mungochiona chinapi wachili mbuni lomoyo Daudi Suleiman akutabira ngozi kwa Daudi Suleiman mukapange soti Daudi Suleiman muone mina kongo kwa Daudi Suleiman ndemu tenge Peter Jackson murenge Daudi Suleiman murenge yeye muona zaka kusamba yeye kudamu songa soko bumu sa kabena wada ama songa soko ali mbu
ali mbwara masajja kwa ngone msiri wezeze ali bolo bagere kutora sana mu kusalo kufaga kibira bolonuka ali kuba biro kutoka kwa gari nemo auze so kuti wongara yankho akaboma akaje akaza akaza moza mali amagira ntchito ngandi strauss akauza akazo asamagire ntchito akapezere kuti then lo sabe ntchito yose eni ndabo ntama kuchubulani kuti aricha ndili ngiraje yake yokoza maroilete amezwa giraje amene ali pisa ndili ngiraje geja yokoza maroilete rubbish kamuntu kafufupi ana 19 anazagesa mijenga amarasagesa pulusa bo marusidi majetsera anthu asamasiri majetsera bo masiri magawo chakudya kumbali yana mukamabereka ana mzoti mudzi ajetsa noka koma asolo muthala bwa pa social media pano wankho azaipa za MCB inapa mutenge screenshot amene mukuona live langa MCB itenga bo ndipo tikuino kwandopisa ndipo tikulamula mthete bo ndipo ndegezi chetikweraso kaya sintha maminista kaya sintha specific mutenge chetikweraso as long as MCB ikulamula ifebo ndipo tikutenga ndipo situpikisana ndi nali yes icho ndi chitsiru chidziya nkhulo yada mulemba ntchito ndachikuso chilungo komanso iye ndazibana kumpanga LCB ande kumanga iye ifa kusukulusa adabili sala amanda sali amupha bya chidi adabila sikuya ke sala amanda ofisa ndali je sala amanda ke kulenga magari murabo makaponyeka rapo sana ndaka mujana kaponyeka gari murabo je zibise arampezelela kumauta akazaga ndi manga muntu manga kala misera amakifoni akazaga makhawu ndilenga nzira saka bonde chiko sali ko kanyenga kumakhawu usandi banko avina ndi mama akazaga ofanga yana kola akasimira kimakadi kunyenda ndakaza ko siku sinanga zanga mukhomo kumulimozi ndene ndipeleke isizwa isifo ndo bagendi ndi ndi mavudo bende msana ngomono ke ndipo ndi mavudo akaze kumafu ifeso ndijamba masura bendo la sura ifeso sabe jabanga bendo la fesora bangawo olanene kuti sanga ndi yankhe na akunama ine azimaye kundigula gali moto sininga kubise ndipo ndizabanga post nabanga post ntakwera ndege gali moto kundigulira ndizabanga post ndipo I'm telling you guys sininga kubisireni ine gali moto ndilibe koma kuti ndinaye koma gali moto ndilibe koma zabo khala zokhabo ndipalipo ndithu pokongolaso koma za nkhani ya gali moto zakuna mizani komanso kundigula gali moto kwa ine sindikuona kuvuto iye stala chutwa mulipira bwa mpaka natenga ndi stala chutwa ndisumire ku polisi ara polisi amangeyi so ine ndikuyankha ndipo boma ndindiro mwere ndipo sitikusinda tangosinda kwambona MCB modzi lachitsapo savage chachifupi chozerezeka chimango bereka ndipo anthu amene nyingana mbendro mungu zetsa anthu amene alibe ndalama samakuna mizeni azingo kupasana nawo azingo chuduka kumeneko mkazi wina mpaka natengetsa naye ku court mpaka mwana ndakanyenyalira adalisoka ndi benefit kama amene kumasiku apita so uyu mungu rana inthawi bendro mungu rana inthawi ngati kuli savage kuchipani mwana wopusa kula achina blessings achina Louis uyu tambo kula achina master chunjika ana wawa amagwira ntchito ndi manja awo even akapita office ya minister amukira kwala ndenda anachikhalidwe kuli ana mbirimbiri kuchipana madzilimbikira oka tina chinyamata tindatsika natu kuchipani ngati mphongo khalidwe lawo ayina kisisi nsatu ayina mphatso kafantenga kisimuza apeza social media limba na anthu ali busy kupusha mwaona kudzoti boma tidatenga koma ali yesa alwere kwake ina apiteko kaya kuti wina apiteko kuti osati munthu busy ndebvuziti kuno peya wamanga dzingongo live pa social media so even olo kwenezi ndikupangazi ndikungopanga chifukwa ndifuna kumuyanga koma siningakhale pano kumadzalimbana ndi boma langa limene likulamula ndi usavage kuzi ine dhese pano mandabwera pano panga ndachi mwendo sindikulimba ndachi mwendo koma ndikulimba nda president anga chifukwa ine ndachi mwendo tudalira munthu mmodzi amene Dr. Lazarus Chakwera so ndi nthawi ndimwe ndizipita kandi zikajambula ko mise wako za Chakwera intaunimu ndizikajambula ko chani ndezofunika kuzi ine ndili pano pasakubisireni masuti mandona ndi mavalaje nsakubisireni ndama zake nza MCB anthu ni muli apa nkuze ndi chilungamo mwaona so ine olo ndizikangana ndi bendo ndikuipitsa mbili ya Chakwera ndikuipitsa mbili ya Malawi Congress Party mwaona endine ndinatuka nako ntachoka ku State House nalala tako koma sisi ndipindulire endi zatu malinga fika pa malo anthu amandithawa mwana amene tamatukwana mwana amene yera anthu amatukwana umafika kuti anthu amakuthawa mori bendo mukumpopayo mudzoti mwamuchotsera mafilivi ndikuchipana anthu amutsika anthu amakutsika munthu chifukwa cha khalidwe lako ndikuuza anthu amakutsika chifukwa cha khalidwe lako iye akuona ngati ndidolo koma akuziwesera favors boma la masavage linambo khala DPP laki ndakisande na masavage boma liwase limakhala masavage olo nyumba mbanja maya mabereka anovula ndimakhala ena ovula eno makhala anthu kundale ndikukhala masavage iko ndikundale olo mumpingo mbona akaza akaenda sangere ndi vango ovula ine ndakaza akaenda maberekeza kuzivesi ena mina silingathi ukufana nayo bisikambile simu ngilo private life kama akaza akaenda mpingo sinde amina afuna amabithamo oso mutafana namba ndikoze kathani amene mufuna umala ndikazi wake tabelo vula ndikasi bebendo wana nyene
mungofusa kuti tiyari ngana ngati anawo mayawo ndi aziazi akuza ngenkakanda nambi makangasokaje ampata kudali wantuma ndiketika mangawo alipo wantuma ndiketika mangawo kadeti ketika mangawo ketika mangawo ndendi mbavotirare ketika mangawo abwana akena ntuma akulukuwo ndali mlandu akashigera paka beza adakabwezoko adandira bezi yakashigera abwana akantuma enawo nde ineyo sindingayankhule zoti mpaka ndikanyozetsacha bwera pepani ndege chadakwera ifa chamalaiko ngilesi pati masuri ndima moti phone to use ine phone yanga ndimayuza Samsung Galaxy A15 nandira gift birthday yanga phone yanga ndi yabwino kopsa nde ndizoseza zimabwera because of MCP nde ine sindingamalimbane ndikuti ndikanyozetsa dziko chipani changa chamalaiko ngilesi pati pepani ndikuna mizani timundikhululukire ine sindingamakalimbane ndachi mwendo sindingamakalimbane ndachi nakhumbiza aki nagumba ndoti chipani changa sindikuchikonda uyo savage nchitsiru kuchipana ntana mutsika kalekale nganafika pamamanga dzingongo nkudwala mibisalo amene kumutene kuchipata chachikulu kuzomba akudwala marenda akulu amene kayali mmakolo ake pena zimachiwade buso tikoti khedwa mapango uyu ndilitiro ndazikazi ndikuti amampitira ku court kuti mupita ku court wana kuti mukapeza milandu kumene kuti yazi mayi ambirimbiri okamusumira iyeyo yana abendo ndama zake zita abendo akauza anthu ali ndi giraji yake iti ndikufunsa kuti giraji yake iti yokoza maroileti ali giraji akubaliza magalimoto adatakale ali palibe chichonse kutenga galimoto kodi rumbo marantha akamupitira kutenga galimoto yabo kaphwanyitsa akazake osatsazika akazake kukhala usiku akungomuyang'ana kodi muti bendula ali kuti kodi mukuti zikutani ine ndio kwanika kugonene kuchezero makasaka amene makasaka kwale kumahule amene anduza chani ngarali dolo yebangisa akazaka makoza maluwaru steta usiku ngala ndiskepe ndengati ali dolo bangisa akatsaka zake kusteta usiku apezere ntchito yabwino yamboma akazaka mandaka ndi grade M arani kwa arenga akazake koko kuti awalembe ntchito yabwino iye ngati akuti ndi stand dolo amakhala akafukufuku akarangali mboma la malaiko Congress Party arani kwa kutsaka zake kusteta usiku pota akazake pano ndamabya ntchito ngati kuti munthu amadyetsa pakomo ndi mkazi wake sali yake ya state house nene nkumati munthu murako kugwira akudwala ka amene marenda akulu singona amanga dzingongo pano pa masula milomo ili mbu kama yala kalidi komwe amavala konde komwe alipo kunyumba adathawa kaya gona kuti kaya wisu munthu kudzizwa ndi mtima mendu vera komene nkongelese ngeme pano kuipisa dzina laja kwera mendu vera komene pano ngamayankhulo zoipa zaja kwera ine nditu chipanda chakwera ndingagule suti ndingavale suti ana kwatu akadaphunzitsa sukulu ne chipanda malaiko Congress Party ine singanyoze chakwera ndipo sesatheka I love Dr. Azas chakwera icho ntitsiru chuyankhulacho mumuuza akakonetseni plot yake ajambule plot yake mapepala akakonetseni ngati kuti mboni yosauka ye musipi ndenda amene imwe nokotoduswe manama yankhula ko zimenezi thezi naso anthu musamangu mupera munthu akamayankhula muzizifusa kuti ayambo yankhula ifa chani iye anapangaliza ine kana abandalama atanoti boma limugwiya anapangaliza ine pakati apo adafuna yamba neko ndachi munthu adaleka pana dano to amba yondo mndako kama aonako lini zamba koma pali ine zamba ndesa waonelela pali ineyo uyuto ndakunama iwe bendolo kwanu malire kwathu malire na iyo ruwa nena azamba ine ndikuva ndikhulula ngali ilili iwe ndo namba nezo ndenda bedwa miezi 9 ndana akumabereka miezi 5 yaje ndenda bedwa miezi 9 mweso ndadutsa ndalwa amanga ndalwa wareni iwe ndo namba bendulo iwe dzula wa live neso ndidzula wa live ti kumene ndese ndikukuopa ndipo anthu mumuuze era moti ndarisa kukuta osasana mizire kuti ndine wamisala ine ndo wamisala ine wamisala ndiye ana manga dzingongo ine ndindiro kusitsira ngabwino bwino ine sino wamisala ndiye amamanga dzingongo munthu wa muno manga ari mufuna khanga keke ali ndalamba ka keke angafana ndiyo ana keke angafana naye keke era ndana kanda araru iye ana 19 ngari kaunjika kapena ngari masango kungovori kumalayo kuno kujosa alliance ndempa kana kunyumba ya Ford koma UTM koma ari DPP koma MCP nyumba imozi koma walomwe asena ayawo arumbuka nyumba imozi umbono wa MCP omwe mpaka na 19 obada sotaziso ngati ya amafuna zele kidwa ndani azuna miza anali kolini zamba ndakazake ndamake kusavinidwa kusabani kusavinidwa kuna mtu ngamali mbale ndi boma lako a president milako aje kuti alibizo kasaka mavoti kuchitipo icho chili tsitsiru chili pa social media foti ketika mwangalo chipatsa ndalama ndipo songo anthu ndopepera kusala suka musunga bwanji kamwangala pamene ngazi wake alibizo patsa bendo ndama kuti adziri kwa social media musunga bwanji ngazi wake wathabero wa bendo kumene kwa kuthabero mvula musunga bwanji tabero mvula pamene amuna akali bizo pa social media kutukwana tauzena akaza naso yamutsa mwana adzikola dzinyalala kumpandako kuti ndichire mina magwira pota akadaje pene kuti bendo tabero apangati ndalama kusera usiku aenda field ndem kuti aje afuna dzuchubulani kana linchana amene alinchana bendulu alinchani ngalama fika povala suti ya pinki munthu amamuna kumara ali ndizera amene inecho kanango munthu amavala masuti ya pinki popenda adzoti uyumu wake sugwira munthu amakhabizo vala suti ya pinki zoira ino bendulu ndo amara amanthu bendulu sangafe ndo di Suleiman pena bake skulu ija ndi yabwino skulu ija ndi yabwino ko